Membru Polísia Nasionál Timor-Leste na'in 34 partisipa kursu formasaun ofisiál estraordináriu inspetór ba dala rua iha Dili. Abertura kursu promosaun ofisiál estraordináriu inspetór ba dala rua, segunda-feira, loron 15 fulan Novembru tinan 2021, iha Sentru Formasaun Akademia Polísia Comoro Dili, hala'o direta husi Komandante Jerál Polísia Nasionál Timor-Leste, Komisáriu Polísia Faustino da Costa. Kursu ne'ebé hala'o durante semana 10 ne'e, partisipa husi membru polísia na'in 34, husi planu na'in 35. Objetivu atu halo selesaun ba membru sira hodi desvia husi ofisiál médiu ba iha sarjentu. Nune'e ba futuru sei komanda kompañia, komanda eskuadra, pelotaun, seksaun sira iha munisípiu, unidade no tuir kursu lideransa jestaun sira. Hafoin abertura kursu promosaun, Komandante Polísia Nasionál Timor-Leste, Faustino da Costa, hateten membru sira ne'ebé mak partisipa iha kursu ne'e liuhusi selesaun. Husi na'in 35 maka liu selesaun na'in ida rezigna an, hela na'in 34, kompostu husi feto na'in haat no mane na'in 30. Maibé atu dehan katak ema sira partisipa iha kursu ne'e, mas ema atu komandu mós nota katak ema belun ke kapasidade saida. Hanesan mós sira-nia hirak ne'ebé iha, esperiénsia de servisu. Maibé ikus mai 35 pessoas selesionadu, aprovadu hodi tuir kursu. Entaun sira ha'u dehan, dezafia nafatin sira. Lalika dehan hanoin dehan katak sira tuir ona kursu ne'e. Depois de semana 10 tuir durasaun ne'ebé iha, sira sei imediatu hetan promosaun ka não. Ne'e sei liuhusi prosesu tomak, sira-nia partisipasaun de aulas durante iha semana 10 ne'e. Hotu-hotu ne'ebé kuandu pasa valór di'ak, klaru ke sira sei hetan. Mas kuandu ne'ebé mak kuandu la konsege atinje valór mínimu ne'ebé iha, ne'e ita sei haree la fali avalia iha. Entretantu, Komandante Sentru Formasaun Polísia Dili, Superintendente Xefe Polísia Arquiminho Ramos esplika, kursu estraordináriu ida-ne'e prioridade ba membru sira ne'ebé maka antes ne'e la pasa iha ezame selesaun promosaun iha tinan 2010 no tinan 2013. Estraordináriu ne'ebé fó liu ba sira be eis-komandante munisípiu, unidade sira, seksaun no eskuadra sira ne'ebé la pasa iha ezame promosaun iha 2010, 2013. I komandu hanoin katak presiza fó valorizasaun ba sira-nia kontribuisaun ne'ebé sira halo ona iha sira-nia karreira tomak. Embora sira la pasa ezame promosaun tempu liubá, maibé sira kontribui buat barak ba instituisaun PNTL, ba instituisaun ne'e harii. Sira balu eis-komandante UIR, komandante URP uluk, sira kontribui barak ke komandante munisípiu sira. Ne'ebé promosaun ne'e promosaun estraordináriu, promosaun espesiál ba sira. Kursu promosaun ne'e hala'o durante semana 10, ne'ebé sei hala'o iha Sentru Formasaun Akademia Polísia Bobonaro Atabae, no iha Sentru Formasaun Akademia Polísia Comoro Dili. Reportajen Fred Nascimento, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.